Le rossignol et l'empereur. En un empire lointain, où l'aube teinte d'or les cieux, régnait un souverain parmi les plus glorieux. Son palais de porcelaine, aux 1000 reflets nacrés, s'élevait majestueux par 1000 artisans sacrés. Au-delà des jardins impériaux, aux senteurs enivrantes, s'étendait une forêt aux frondaisons chantantes, qui transcendait en pente douce vers l'azur des flots, où le soleil chaque soir venait mourir en repos. En ce bois enchanteur vivait un humble rossignol, dont la voix cristalline vers les étoiles prenait son envol. Son chant tel un nectar que la brise apportait, suspendait le temps lui-même dans l'éternité. Les pêcheurs en leur barque, quand venait le crépuscule, arrêtaient leur labeur sous le ciel qui bascule, pour s'abreuver du chant de ce divin sortilège qui, de leurs durs travaux, devenait le privilège. Un jour, en son palais, l'empereur lut les ouvrages qui, de son vaste empire, faisaient d'élogieux témoignages. Mais de tous les trésors que recèle votre royaume, le plus précieux est cet oiseau dans le champ embaume. Comment, s'écria le maître surpris et troublé, un joyau dans mes terres dont je n'ai jamais parlé? Qu'on m'amène sur l'heure ce merveilleux prodige qui dans ma connaissance en mon empire voltige. Les courtisans s'en furent en grande procession, mais ce fut une servante simple en sa mission, qui les guida vers l'arbre où l'oiseau se tenait et dont le chant dans l'air doucement résonnait. Quand s'éleva la mélodie divine enchanteresse, les courtisans versèrent des larmes de tendresse. Jamais pareille musique n'avait comblé les cœurs d'une si pure joie et de si douce langueur. On amena l'oiseau au palais scintillant, où l'empereur l'écouta, ébloui en tremblant. Des pleurs perlèrent sur ses joues austères et fières, traçant sur sa peau pâle d'argentée rivière. Tu auras, dit-il, une cage d'or pour demeure, et liberté d'aller et venir en toute heure. Ainsi, le rossignol devint perle de la cour, charmant de ses tris, les nuits comme le jour. Mais le destin en sa course apporta bientôt un présent somptueux d'un prince lointain et haut. Un rossignol mécanique d'or et de rubis paré, qui du chant du vrai oiseau s'était inspiré. Cet automate splendide, aux joyaux enchâssés, émerveilla la cour de son chant cadencé. Il faut, décréta l'empereur, qu'ils chantent ensemble, ce duo transcendant sera unique, il me semble. Hélas, l'harmonie espérée ne put être atteinte. Le vrai rossignol modulait libre de contraintes, des mélodies toujours neuves au gré de son âme, tandis que l'automate répétait sans flamme. Le nouvel oiseau surpasse l'ancien en beauté, proclamèrent les courtisans d'une même vérité. Sa mélodie jamais ne faillit ni ne varie, en 100 fois l'entendre, jamais l'âme ne contrarie. Peu à peu, le vrai rossignol sombra dans l'oubli, tandis que l'automate, sur un coussin établi, près du lit impérial, régnait sur ses nuits. L'empereur berçant les rêves et les ennuis. Un jour, saisissant un moment d'inattention, le rossignol véritable, en quête d'évasion, s'envola par la fenêtre vers sa forêt natale, délaissant la cour et sa pompe royale. Quelle ingratitude, s'indigna l'empereur. Qu'importe, nous gardons un chantre supérieur. Ainsi furent les jours et les années passèrent où le chant mécanique au palais résonnèrent. Mais le temps, se tirant aux doigts impitoyables, brisa l'oiseau doré en son ressort périssable. Les horlogers du royaume, malgré leur art consommé, ne purent que limiter le désastre consommé. Désormais l'automate ne chanterait qu'une fois l'an, réduisant son pouvoir d'enchantement au néant. Une nuit, l'empereur, sur sa couche étendue, se sentit par un mal terrible confondu. Sur sa poitrine pesait un fardeau invisible, rendant chaque souffle un combat terrible. Ouvrant les yeux, il vit la mort sur lui assise, portant sa couronne en une macabre emprise. Elle tenait son sabre et son funèbre étendard, tandis qu'autour du lit, en un sinistre regard, apparaissaient des visages hideux ou gracieux, reflétant ses actes, bons ou mauvais, de son règne précieux. « Musique !
cria faiblement le mourant épuisé. Musique, petit oiseau d'or, chasse l'heure écoulée. Je t'ai comblé de trésors de ma faveur dorée. Chante, je t'en conjure, que mon âme soit sauvée. Mais l'oiseau restait muet, son mécanisme brisé, et nul n'était présent pour le ressort tendre. L'empereur, dans l'angoisse, voyait la mort approcher, quand soudain, par la fenêtre, un miracle vint toucher. Le vrai rossignol, ayant appris la funeste nouvelle, était venu offrir son chant comme ultime geste. Il se posa sur une branche près du lit impérial et commença sa mélodie pure comme du cristal. À mesure que s'élevait la divine harmonie, nul cage doré ne vaut la liberté du chant. Nul éclat emprunté ne surpasse le vrai élan. Ainsi l'empereur, par un simple oiseau guidé, trouva la sagesse que son règne avait éludée.